Horas lasroha pajupak kita muse di partang yang palabok roha marhiti channel YouTube YKB namar hata bata toba adorang so tatangi hukatan itu hatta perjulu martang yang mahita ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami tikion ali Tuhan huparadi hami roha pikiran hapursiaun nami laho marsaur di hatam nabadiyai alani Tuhan saya parrohai mahami di bagasan tudim pergugui kami oleh Tuhan laho mangulahon mauliati madiho marhiti anakmu Yesus Kristus amin. Dia munaliak kadongan ya si pahusor-husoron ni rohata di bagasa tikyon na dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan mamilit habisuhon mamilit hanguluan sian hatan itu hatan tersurat di buku Poda walu ayat 32 saat ro dibidu sia ayat 32 jala nagabe pamusatan nisi pahusor-husoron ni rohata ima sian bidu walu ayat 35 do 36 nama dok ai manangise na jupangan au jupangan hangulua do jala maruli asini roha sia Jehovah alai manangise na merdosa do pak au mangago turdina sadiri do nasa na makagiyon au makaholongi hamateam ia nguluon ima punguan ni akka si piliton jala ganuk na piniliti tung macai manot tuhod doi tu ngulum muse di pudian ni ari songonima paddo ni John C. Maxwell padohani naing paingotok kita bahwa pernguluon na tadalani nuengon ima hataridaan ni akka pamilitota ganupari pernguluon idada holat taringot tu namang hutton padalan nyaek alai taringot tu akka haputusan nabinahin sian roha jala marlapatan tu pernguluan nata bulus B di Poda walu ayat 35 do 36 di gobar hodu habisuon itu halak na juju tu suli na zolma asa manangihon jala mangulu mangihut dalan dapotak kabisuhon maras tuat doi pahobarhod diri tu hasit tongan ni debata asa ganuk lekat tabi marlapatan nasikop jala gabe pasu-pasu sabalikna manulak habisuhon ima hagi jangon ni roha nama buah kita do sian debata jala mabahin ngulutta dang khobar tu hatana ngulu nagok si piliton ganupari do dipadupok kita tuha putusan asa mangihutton habisuhon ni debata manang mangasahon pikiran sadiri habisuhon manuguh kita asa martoruk ni roha marhabiara tu debata jala mangulu di bagasa kasitongan hati kita mamilit ibana dada hola di pasu-pasu kita alai huhukdo gabe pasu-pasu tu halak na asing muse tapai baru ma persitutuan ni roha komitmetta lako manangihon jala mangihutton habisuhon ni debata alana di bagasan habisuhon nai dada holan na mangulu kita alai marna punahon ngulu na kinalomohon ni debata ngulutta gabe panguluhon hanguluan na gabe hasangapon ni gowar ni debata martang yang mahita ali Tuhan tutudo ikon takas do pamiliton nami diakkan apatut si hanguluhonok to di portibion tuturi mahami marhiti hatam di bagasat to dini asa sitok pamiliton nami asa mangulu kami asa marsangap ho marhasonangan nang kami pe mauliate ma Tuhan di bagasan anakmu Yesus Kristus amin. Songoni majolak kadongan partang yang atta di tikyon alai sotung lupa hamu nasomali like
subscribe jala sagiho mamuse tu akadonga tanah asing dope marhiti-hiti nunga parsidot kanuna patol haso berita nauli tusat doktor tibion marhiti-hiti ikabe di tongani nguluk tabi saya di pasu-pasu tuhat tay mahita oras